Tere hommikust, Kristjan! Tere! Keel on nii vara, ma ei oska midagi rääkida. Just ärkasime, sõime head putru ja mõnusat kohvi. Ja nüüd ootame Eevat. Eeva tulebki. Jaha, ja mis me teeme siis ehitama? Jaa, ikka ehitama. Üheksas nädala vahetus või? On kaheksas või? Mul on see lugemine juba sõssime. Ja täna laupäev ja siis teeme laupäeval ja pühapäeval ja eks siis pärast räägime, mis me teeme. Tšau! Tšau, Eeva! Hakkub pihta! Jah, just! Ma mõtlesin, et sa siin scrollid telefonis niisama. Jah, ma scrollingi, aga ma scrollin seda liivahove linti, mida kogu aeg edasi. Jah, ja mitte Facebooki, vaid vineeri scrollid. Jah, scrollisin. Ma nüüd jätkan. Nii, ma alustan enne, kui sa alustad juttu, siis ma näitan, et Kertu on täna kõrgete kontsadega siin. Näita nüüd, see on nii äge, tead. Issand, kui nunnu. Jaa, väga nunnu sobib, on väga hästi, siis keelikus töö. Jaa, meil lihtsalt ei meeldi, et Kertu on nii ka lühike, et siis me mõtlesime, et peab midagi panema ikkagi alla, et oleks. Jaa. Kui sa oled täitsa muri näoga? Ei ole. No nii, mis sa siis tehtud said? Võib öelda, et selle autol on see põskkoopa põletik, et tal siin see vasak pool on üsna paistes. Aga mis sina siis, Kristjan, tegid? Mina? Täna ei kukkunud alla. Veel? Veel ei ole kukkunud, jah. Mina tegin see sisse juba vineeri täna. Et siia külge siis tuleb poroloon, kus see padja osa ka. Ja siis ma enam näitsin, siis ma tegin need kahest osast, et see pealmine osa, et poroloona tuleks silusti siia selle pilve ääreni, et siit oleks niimoodi mõnus mugav pilve piiri nagu piiluda siit niimoodi hea pehme ja siis praegu kõige keerulisem koht on siin taga, et siin kõrgused ja raadiused ja kõik asjad muutuvad ja siis mul tuli enda arvatse juba hea idee, et ma teen selle ühes tükis ja ma lõikasin siit vineeri peaaegu tagant läbi ja siis sai seda vineeri siit painutada ja ma pean ilmselt midagi siia veel panema, nii et ta jääks seda kuju nagu hoidma, aga tundub, et toimib ja homme siis need esimest tükki ma teha ei saa, nii kaugu ma pole madratsi võibolla homme tellime ära. Täna tellime ära ohreme järgi ja siis ohme ma tahaks ära teha loetlust, me jõuan need tükid ära teha ja Kertu ja Eeva jõuavad kõik need tükid siia ära panna ja siis mina saan hakata seda millalgi kokku keevitama, mitte sellel vahetus, aga millalgi ja samal ajal kui mina seda kokku keevitan, siis mis tähendab kokku keevitud? Me ju keevitasime. Jaa, need tükid on praegu siin lihtsalt niimoodi punktidega pandud
ja need tuleb kõik ilusti nagu kokku keevitada ja siis kõik need ära lihvida, et kui siia kangas peale tuleb, et siin ei oleks neid teravaid kohti ja kõik oleks ilus ja ühtlane. Näiteks sellised asjad, need lõhuvad kohe selle kanga siit ära. Ja kõik ümberringi tuleb ilusti kinni keevitada ja siis me saame selle sõrestiku, teeb me veel siis ära, et ma pean meil alumised toed ära tegema, kuhu see toetab, nagu need õiged. Ja siis saab viia pulbervärvi. Ja kõik läheb ilusti valgeks. Cool. Mul on teada hommikud. Alustame siis süüduma. Vaatame siis süüduma. Ma vaatan, jah. Siit poolt läheb ilusti. Siit poolt läheb ka ilusti. Jah, pühapäeva sõite. Et see on pühapäeva auto. See tükk valmis siin ja kõdagi ei hakkanud jooksma, et see läks siin tükk aega. Ja siis ma tegin selle tükki ja arvasin, et see on nagu oluliselt lihtsam, aga ei olnud oluliselt lihtsam. Veidik oli lihtsam. Nüüd on ma samas pean tükki teha siia poole veel ja siis õnneks siis on lihtne tükk siia keskele tuleb lihtsalt selline sirge asi. No, sirge tükk ta on. Ja siia ma teha katted. Ja siis saab panna selle nende järgi vastavalt teha selle pealmise tükki siia, et kas täpselt siit jooksad. Ja Kertu ja Eeva olid väga tublid ja lõpetasid põhimõtteliselt, ma arvan, et... Ma korra vahepeal näitan, Eeva on seal meie viimasel lebo alal, chillib seal. Et leidsime väikse ruumi juurde sinna ja seal saab ka väga mõnus olema. Ja see teeb see suure padja. Aga ühesõnaga nüüd pilveraam on selles mõttes vist peaaegu lõplikult valmis on, jah? Jaa. Aga iga siis midagi, järgmise korrani. Tšau! Tšau!